Ma, yo. Paja ko butang raso ko, Ma. Ah, assalamualaikum. Salam. Ayo. Iko kebetulan utang alah jatuah tempo kini. Oh, iyo, utang di lapau, eh. Iyo. Ah, tunggu sabanta deh, japuik pitih dalam dulu deh. Oh, ndak bisa. Kalau dijapuik pitih di dalam tu namonyo beko, nyo kini. Kalau di Ma basobok, harus kini bayia. Iyo, kan namonyo maambiak pitih tu di dalam, adonyo pitih siko ma doh. Indak bisa, ambo personal. Ambo beda dari yang lain. Kalau di Ma urang basobok, urang butang, di sinan tagak, di situ ambo tagiah. Kalau masuak ka dalam, itu namonyo beko. Beda. Beda namo. Jatuah tempo bilo? Kini. Atau den ambiak pitih ka dalam dulu? Kalau maambiak ka dalam, tu namonyo beko. Atau bayia lah. Ah, basobok kini, bayia kini. Kalau ka dalam tu beda carito. Beko namonyo tu. Ah, kini bara ado pitih? 5.000 nyo. Ah, alah tu. 5.000 ko nyo. Bisuak bayia nan labiah, eh. Bara utang-utang sudah? 176. Ah, berarti 171 leh. Ah, yo. Berarti bisuak bayia lai. Bisuak bayia. Ah, yo. Ka rumah atau ka kadai? Kalau basobok di siko, acang di saku, pitih lai. Lah. Sia nan salah.